Nagaland laga Urban Local Body Selection Day 26 te thakibole ja nishina Ward 9 Chumukedima pa Bharatiya Janata Party laga candidate V Bohoto Achumi laga dedicatory program thakishe. Khota kura homoi Achumi pra tai puila ward de post eku nabugi kena colony laga development karne kam kuya koishe aro tai jitile tai laga main focus tu youth employment hobo koishe. Nagaland de after 20 years, first ever urban local bodies laga election ahi thaka nishina across 39 towns and municipalities manu ita prepare kuri ase de candidates khan tahan la ward ke serve kuribo nishina. Sob manu bi nijor nijor laga goals, ambitions ase nijor la ward karne aru strategies khan bi alag alag khan bi itu imply kura bi dikhi ase. But still moi khan yate ward 9 laga candidate V Bohoto Achumi ke kotha kuribole ahishe. Aji tai pra ekta dedicatory program ekta rakhishe. To yate janibo lagia ekta tai la speech te hoile bi tai bishi unique ekta mention kura toh tai sob manu in terms of hundreds manu ahine attend kura khan ke tai openly koishe de manu ke ism aru proxy toh practice na kuribi koi kena date 26 te. To itu bishi peculiar ekta speech ekta dishe, kuntu alag wards khan te jao toh itu bishi na dikhibo. To itu ward toh mohan la ward 9 laga candidate toh yate ase Mister Achumi. Tai toh poila Chumukedima Chamber of Commerce and Industries te bi serve kuri thakishe aru in fact before that also tai tai la colony laga development karne bi kam kuri kene ahi ase ward te tai hi representative na leader nohoile bi. Moi khan Mister Achumi ke bi kotha kuribo aru tai laga wife Missus Achumi ke bi kotha kuribo. Apni speech te bi bhal ra koi dishe, to para tak khata pra hi mohan kotha kuri kene jabo. Apni ULB election te kile gushi ase? Ami ULB election te gusa to hoile to ami bi ward karne ekta dangor kam kuri dibo bhabana ase. Ami khan koa nisina ami khan ward to Chumu town te sobse largest ekta ward ase. Youth khan bishi rasta harai kena ase. Ami la main aim to hoile to youth khan ke kineka kuri kena age te anibo. Ama baba bishi manu youth khan ke loi kena afsos kuri ase. Ami khan itu khan ke rasta dikhabole lage. Itu program tu ami olaise koile tu itu program phale focus kuri kena youth khan karne ami ki pare scheme anibo government side para, skill development hobi, alag alag project hobi, ami youth khan ke loi kena age jabo. Colony te, ward te, town te youth khan age buri ase koile itu ami khan society age buri ase. Itu para youth khan ke ekdom ami la mon tu pura youth khan ke focus kuri kena ase. Dusra tu hoile tu ami khan dikhi ase. Bacha time para ami khan yate thaka tu hoile tu main etia duita rasta, ward 5 laga aru etia Agape School rasta koi. Ami khan chutu time te bera time te tu hoile tu itu duita hi main road thaki kena first black topping hua la tu Chumu te itu colony te itu duita bi ekta ase. To etia sa tu hoile tu itu duita rasta tu abandon kuri kena rakhi dise. Khali ami laga ward karne nahoi, Chumukedima town karne bi ami bhabna kuri ase. Ami olaise koile ami ki side te pare, government side te ki scheme ase, ki project ase loi kena khali ward laga nahoi kena ami Chumu town karne bi dangor kam kuri dibo bhabna ase. Yate tribalism nai, yate party sarty nai. Ami to election khara hobo, jitise koile ke town karne, ward karne kam kuribole khara hoi ase. Etu para ami etu public khan ke bi message di ase. Ami la side para to hoile to koa nisina ami jitise koi kena ami etu development to loi kena ami bosti jabole nahoi. Ami nijor ghor te rakhi dibole nahoi. Hoile bi ward karne kam kuri dibo. Etu para ami ward khan ke bi request kuri ase. Kiman manu ase, apni khan ami opor te biswas ase koile to ami ke vote di kena olaile ami bi apni khan karne kam kuri dibo de. Aro ekta kotha ase, khali jitise koile hi ami kam kuri dibo, eneka bi nohoi. Ami harise koile bi ami ward karne khara kuribo koise, etia ward karne khara kuribo. ami para jaga te ki capacity ase, ami ward karne, ami bi development side hobi, ami khan council te hobi, individually hobi, dukh sukh time te ami logot ahile, ami jitile bi, harile bi, ami etu hodai mon te rakhibo koi kena etu apni ke koi ase. Okay. Mohan next aru apni logote ahibo. Hoile bi mohan tai la Mrs ke bi kotha kuribo. Mrs Achumi koi kotha na kura age te yate Mr Achumi pra tai la speech te janai dia hisab, itu especially Chumukedima town te hoile to BJP pra bi ja ase manu khan, NDPP pra bi ja ase. Hoile bi tai la message ekta hoile to NDPP aru BJP to baba amma la party nishina ase koishe de. Ki ki candidate hoile bi tahan alliance te thaki ja nimite party laga motive, party laga aims, ambition khan to same, duita bi same ase koine ekta message viewers khan ke bi dishe. Mohan yate Mrs Achumi ke kotha kuribo. As a wife, apni la mota la capabilities khan ki ki ase aru tai gushile to, tai jitile to, tai kinia bhal kam kuri dibo paribo ward karne? Thik ase, bishi khushi ase time dia nimite. Moi jon suru para life partner hoi kena aji tok to ami khan to chuto ekta family, ekdam simple ekta family ase. Hoile bi tai laga ekta God fearing man ena bi moi taike dikhia nimite moi always moi la 24 hours to taike de. Moi laga family laga nimite moi ketia bi taike dominate kuri narakhe. Mane openly moi every time, every second, minute taike de. And then tai capable ase koa para he tai bahar te jai kena kam ani kena success spiritually hobi nohoile bi every way te tai to capable ase, potential ase koa para he moi taike support kuri kena tai nimite he tai head of the family hoina tai laga under te he moi bacha aro maiki khan to bishi khushi para thake aro age bi tai paribo. Sob ways te moi jun shadi hoi kena 20 years aha to sob taike moi biswas ekta thaka nimite he tai enika aishe to age bi paribo enika bhabana hoi kena ami bi taike full support kuri ase. Apni khan laga support bi bishi lagi ase. Lastly, ek bar apni la side para age te bi koi dishe hoile bi lastly apni la mon la kotha, kun kun apni karne vote dibole ase na apni la ward te kun kun capable ase apni ke vote dibole, itu khan ke last message ekta di dibo. Ami biswas ase, aji ami ki kotha koi ase, tai khan hosa mon para bhabna kurise koile to ami ke vote dibo na ki bhabna kuri ase. Kile koile to ami khan society to change anibo lage koi, society to change hobo lage koi. Hoile bi ami khan decision to ulta loi thake hodai. Naga manu to hoile to nijor choka te bohi kena etu dangor dangor kotha koi thake. Hoile bi ami khan olai kena vote dibo lage, ami age te bi koise. Ami to hoile to ekdom genuine vote ahi kena marise koile to ward te jhagara sagra nohobo, aro bhal para ekdom peacefully ami khan vote cast hobo naki, enika dangor bhabna ase. Etu para public khan sob ahi kena apni khan biswas ase, ami door to door berai ase. Etu para public khan bi sob koi ase, ami khan tribalism nasabo, ami khan kala buga dangor chutu nasabo, kun capable ase ami khan jani ase, ami khan vote dia time te sabo, enika koa manu bishi ase. Etu para ami bishi dangor biswas ase, voters khan ahi kena date 26 te ekdom right person, aro ami bi tate tai khan ami la upor te dangor biswas thakile to ami bi vote pabo naki koi kena bishi dangor biswas public khan ke ekdom request kuri ase. Thank you. Thank you. Thank you for speaking to us. Aru duijon ke bi best wishes bi janai di ase. Ward te itu bar election te ami huni ase, yate tinta ase. Ekjon bi biya ase kobole bi nai, bhale ase. Hoile bi yate ekta janibole apni khan ke jani dibo mon ja to, kunba ward bhal manu thakile bi ulai kena tai ekta link kurna nathakile, ekta government logo link kurna nathakile, nohole ekta present MLA logo link kurna nathakile, tai ekta valueless nishina hoi jai. Itu amar yate bahut to, itu amar candidate laga favor te gusi ase. Amar pura manu jane ase, Ghaspani 1 te kon ase, amar pura uthai dia wala MLA, cabinet minister ase. Itu khan logo link kurna thaka tole amar ward manu karne bishi faida hobo naki? Aman enika jani kena ward manu ekta candidate ekta patha tole, kiba utha tole, itu candidate pura amar ward karne bhal kuri dibo naki? Itu karne, itu kuri dibo naki? Enika bhabi kena aman pathai thake. Hoile bi, ketia tai bhal thakibo pare, hoile bi tai government, amar pura manu politics tu jane ase, aro government la kiba jane ase. Tai ekta government laga ekta kiba te nathakile, MLA ekta logo nathakile, tai bi ekta naam ektai hoi jabo. 5 saal to yate kunba manu jani ase pare, nathakibo, najanibo pare. 2004 te bi kun ruling te thakise, taikhan logo jaise, taikhan benefit ase. Kun thaka nai, 5 years moikhan karne loss hoi jaise. Ward karne loss howa la bishi ase. Etu para ami amar ward 9 manu ke kobo mon ja to, apni khan karne ekdam opportunity bhal ekta ahi ase. Tuhan karne ward bhal kuribo karne ekta ahi ase. Etu bhal para bhabi kena choose kuribole to amar etu yate amar la etia candidate, amar BJP la candidate, tai hi right ekta ka hobo naki? Ki karne koile tai government laga party ticket te jai ase, aro tai yate present MLA aman kun ase yate, Sir Jacob Zhimomi, Minister of PHE, tai logo condition te jai ase. To apni khan yate voters khan to apni khan karne ward 9 karne opportunity dangor ekta ase tai ke ulai dile. Etu para ami apni khan ward manu ke request kuri ase. Para tak tai ke mutok kurile apni khan karne faida olabo de. Election jabo karne tai poila ward 9 laga boundary te kun jaga te kun jaga tak ase tai pura visit kuri loise. Tai na pai ki ase tai pura visit kuri loise. Etu piche te tai etu sapha kuribo karne tai pharua belcha dao khan kini kene hi tai ek bar tu pura visit kuri loise de. Etu sapha kuri na tai etia vision lagabo karne hi tai etia etu dikhi ase. Etu vision bhal lagabole bi, biya lagabole bi, apna khan opor te ase. Vision bhal te lagase koile apna khan colony faida. Hoile bi apna khan vision biya wala lagase koile apna khan loss. Bosti te government pra VDP side pa hi sal te crore crore budget kuri diye. Hoile bi ami khan town te thaka manu khan etu napai. Kisman bhat etu sal ami khan ke government pa hi ULB election etu ahi kena etia colony colony te ward ward te ami khan laga etu village side pa kinka pa etu ami khan bi dibo karne hi etu election jabole dia ase. Ami khan bi bosti side pa crore pa thaka la ami khan bi ward te hi colony te etu chuchibo karne hi ami khan candidate etu Bohoto apna khan logote 5 sal apna khan laga chowkidar kuribo karne tai china ase. Tai ana jana kura time te tai laga gari kharcha, tai laga budget pa kharcha kuri thakibole ase. Government side te ki pabole ase, etu chini kene loi kena ahi kene ward 9 laga develop kuri thakibo karne aro dukh sukh kura manu khan ke sai thakibole ase. Tate apna khan bi etu bi ekta janibi kuni etu bi ekta apna khan logote jani ase. Etia ami kobole mon thaka toh BJP laga kotha olop koi dibo. BJP laga toh hoile toh ami khan bi poila te toh bhabna bi bishi biya thakise. Alag alag manu ki ki kotha koi ase. Etia ami laga tinen ghor bhara te thaka ekjon sathi toh hoile toh ami BJP ticket paisile, etu Isor najana manu ke bi vote dibo naki eneka koi kena berai ase koise. To ekta kotha hunibi, tai tu ami election, ULB election te khara hobo koise, hoile bi ami ke dibo naparibo koise. Ami koise, "Eku nai, apuni vote to ami ke nadile bi, sob eke logot thakibole ase, bhal para kam kuribi, ami la against bi iman najabi," eneka bi koise. Eneka kurina asol to tai to etu dukan ekta bisara bi 2-3 sal age para ami ke koi koi kena ami bi morom laga para tai ke ekta arrange kuri kena ami la ghor ekta dise. To etia tai eneka koi kena berai ase. Dusra candidate hoise koile to jitia tai ami ke support nakore, etu din para tai ke ghor para bi ulai dibo to. To itu bhabona apni khan jani lobi. BJP laga kotha koi kena mon letera hoile bhal na, BJP thaki kena mon sapha hoile bhal ase, itu bi apni khan janibo. Ami khan party laga kotha koi ase. Ami khan kiman cross lagai kena, Bible dhuri kena thakile bi mon sapha nahole to, itu to ami khan BJP thaki bi dusra ki ki ami party la nam nakobo, hoile bi kisim kisim party ase, itu te thakile bi kam nai. Ami khan mon sapha thakibo lage. Itu ekta point ase. Ami khan itya BJP laga iman biya biya koi ase. Ete development aha, ami khan alag alag scheme ahi ase. Alag alag ami khan project pai ase. Itu sob India government para dia ase, BJP government. To itu kile against na kore? Itu khan to sob bhal ase koi. Aro BJP to biya ase koi. Manu, ami khan mon sapha hobo lage, moi itu ekta koi dia ase. Ami khan yate candidate kunba ase? Aro ami khan itya ward 11 te 10 ta te ami khan BJP candidate sob khara hoi kena ase. Ami khan 10 jon sob NDPP ticket te khedai thakise de. Enika kuri kena aha time te, ekta time te hoile to itu Chumukedima to hoile to pura BJP laga seat hi hobo koi kena ami khan ke BJP laga tate hi ami khan option bishi paise. Khushi bi ase, ekta ami khan winnable candidate tu sob BJP side te ase. Ami biswas ase. Ami khan BJP candidate khan bhal kam kuri kena sob ward te kam kuribo naki, eneka ekta biswas ase. Ami khan itya alag alag ward pra sob ahibo para nai. Hoile bi koa nishina aro bi public rally jabole ase. Leaders khan ahibo, ami khan present MLA bi ahibo. Eneka kurina tai bi ami khan la bhal biya itya BJP la party laga bi ki ase, etu sob tai khan apni khan ke koi dibo. Hoile bi ami public khan ke request kura toh, ami khan mon sapha hobo lage. Ami khan mon sapha thakise koile toh etu hi dangor ase. Ami BJP ticket loise koina ami ekdom alag ekta dhorom loi loise, eneka bi nohoi. Ami itya tak flag bi hala nai, sob yate ani kena ase, prarthana kura piche te cholabo koi kena. Ami khan prarthana kuri kena cholabo koi kena. Hoile bi manu laga bhabana toh hoise koile toh, etu dikhise koile toh alag ekta bhabana hoi jai. Etu pra, etu toh hoile toh political party ekta he ase. Etu pra etu loi kena ami khan kotha bishi na phelaile bhal hobo na ki, eneka ekta biswas ase. Etya manu BJP, NDPP koi ase hoile bi, BJP aru NDPP toh hoile toh ama baba nishina, mota maiki nishina ase. Ami ke toh hoile toh BJP bhal na NDPP bhal koile toh ama bhal na baba bhal eneka koa nishina ase de. Toh moi toh ama bi bhal, baba bi bhal kobo. Etu pra apni khan bi eneka hi kobi. Ami khan nijor bosti loi jabole nohoi, ward karne kuribole ase, town karne kuribole ase. Etya 2 din, 3 din bi hua nai, Jacob ke jai kena log kuri kena ami khan china jana toh iman dangor dangor bhal bhal kotha koi kena support kuri ase. Etya tai present PHED minister ase. Ai, apuni ticket bi paise, pipe bi kunba loi jai kena colony te halibo koile loi jabi na, eneka bi koise de. Hoile bi ami poila vote halibo dibi. Etu piche te colony kun kun jaga te lage, moi apuni ke kobo. To colony manu khan khushi pabo lage. Ami to itya iman ghor berai ase, iman colony te berai ase. Ami kun candidate laga biya bi koa nai, apuni khan bi jani ase. Ami to hoile to kun capable ase tai ke dibi, eneka bi koi ase. Hoile bi kunba to hoile ki ki kotha bi olai ase, eneka bi koi ase. Hoile bi itya ami khan election to 5 sal te ek bare ahibo, hoile bi moi khan hodai thakibole ase. Etu bhabana kuri kena ward manu khan bi, sob manu, ami khan tinjon bi apuni khan laga bacha khan hi ase. Ami to hoise koile olaile bi duita candidate tai jun ke bi loi kena kam kuribo. Harile bi ami bi tai khan ke support kuri kena etu bi kam kuribo. Eneka moi la bhabana te ase. Etu apni laga leader choose kuribole laga toh apni ke full freedom dise. Tate kun pra bi ahi kena chini kena lobo naparibo. Kile mane etu toh apni laga ase. Aru etu laga right ekla moi khan laga ase de. Moi khan laga right etu di kena ase. To etu laga right tu moi khan 26 te moi khan exercise kuribole ase de, moi khan la ward manu khan. Etu pra apuni etu din te apuni la right etu exercise kura time te apuni ki apuni laga vote tu manu ki nibikabi. Manu laga kotha huni kena apuni laga vote nidibi. Apuni laga mon di bhabana kuri na, moi etu manu ke choose kurise koile toh moi khan laga ward age te loi jabo, enika bhabana kura. Aru etu manu ke toh moi vision future dikhi ase, enika thaka laga manu ekta ke apuni laga vote dise koile toh moi khan laga ward toh age te loi jabo. To itu thakishe Hornbill TV pra yate Ward 9 laga candidate ke kotha kura. Ahia din khan te mohan itu la nishna updates khan bi ani thakibo aru date 26 khan te hoile bi live ground report khan bi jabo. Chumukedima te hoile bi alag district khan te hoile bi. Moi reporter Kirkise Nyuke hua with camera person Wong for Hornbill TV, Chumukedima.